Apartir Vandredi le 10 Out ziska le 27 Out, Sanmdi, plito Sanmdi le 10 Out ziska le 27 Out, Sesel pou partisip oubyen pou selebre Festival Lazenes, e sa lannen i annan plizyer aktivite ki pou ganny organize an se ki konsern sa festival. E avek mwan dan progranm pou koz lo la, i CEO SNYC, sa i Manmzel Penny Belmont. Bonzour Penny, dabor konman sa va? Bonzour, byen, mersi. OK, Penny, nou'n vwar bann nouvel ki ou'n met, konmsi koze, lans en hype pour bann zenn vin partisip dan sa Youth Festival ki konmanse Sanmdi le 10 Out, Vandredi vakans. Alor, lannmen apre vakans, konmsi koze, nou kick off bann aktivite. Me dabor, avan nou al lo sa bann aktivite Youth Festival, ou'n zwenn, mon krwar, sa SNYC boner sa lannen. Apre ki nou'n konn ou avek bann antreprener, bann artizan, ki mannyer ou pe adapte, si oule, dan ou nouvo pos konman CEO e ou pe travay avek bann zenn? Barbara, pour mwan, i en keksoz fantastik e i en loportinite ki mon'n gannyen pour mwan travay avek bann zenn. Akoz ou konnen, zenn se bann asset nou pei. So, nou bezwen rod fason pour nou kapab adapte, konpran zot. E pour mwan, ler mon ganny sa loportinite, in donn mwan en lot dimansyon lavi, in fer mwan vwar keksoz en pti pe diferaman. Akoz i de diferan laliny. Menm si mon ti pe travay avek bann serten zenn, me la, sa laz i diferan. Akoz nou annan de diferan kategori. Nou annan 15 an ziska 30 an ki tonm anba SNYC. Epi menm nou annan bann pti young citizen ki depi laz 7 an an montan ki nou cater pour zot. Me pour mwan, i en loportinite, e mon vreman happy pour travay avek zenn. E ki zot, vreman, zot manda SNYC, eski i ankor parey, ki vreman zot anvi fer, ki zot anvi vwar bann zenn Seselwa konmsi pe fer, pe akonpli? Nou rezon prensipal, nou manda prensipal, se well-being lazenes. E ler nou koz well-being, nou bezwen get li dan son totalite, son laspe ledikasyon, lasante, lanvironnman, healthcare, tou ansanm. So, nou manda, nou akt i reste well-being, welfare lazenes. Sa ki nou bezwen vwar. Kwa ki nou kapab fer pour nou ed en zenn progrese, avanse, e vwar osi son bann defayans ki pe pas ladan e ki mannyer nou kapab asiste zot. Mon mazinen kekfwa ou pa ti vreman close ek bann zenn. Nou'n toultan tann bann dimoun pe koz bann keksoz, pe toultan zis bann zenn, zenn Sesel in fini, zenn napa lavenir, petet o letan ou ti an deor e letan ou andan, ki mannyer ou ziz en pti pe, ou petet ou analiz en pti pe bann komanter ki piblik i fer vizavi nou bann zenn Seselwa? Ou konnen, diferan pos i vin ek diferan responsabilite. E ou bezwen pran ou met dan sa soulye, dan sa leta sa bann zenn. Nou bezwen konmans konpran zenn e pran nou met dan sa sitiasyon ozordi. Lepok lepase avek la i diferan. Ozordi nou annan teknolozi, nou annan lezot fason vwar keksoz. E zenn i vwar keksoz diferaman ki petet nou, nou ti vwar avan. Avan, par egzanp, pour nou ti ganny en bolpenn, ti en keksoz pli enportan, me konmela pour zot ganny en pti gadget i pli enportan. So nou bezwen adapte avek lanvironnman ek evolisyon osi lavi. Me selman pour mwan, mon realize pour dir, napa zis problenm, napa zis negativite. I annan bokou pozitiv deor la, i annan bokou keksoz ki zenn pe fer. I annan kantite zenn ki pe kontribye dan diferan departman, dan diferan laspe lavi ki nou pa vwar annan de ler, akoz nou focus se lo sa negativite. E pour sa festival, enn bann keksoz ki nou pe esey fer, se anmenn sa positivity, retourn sa positiveness dan nou zenn, e pour nou kapab montre pour dir nou i annan ladiferans. Be letan nou pe koz bann, letan nou dir pour dir dimoun i dir keksoz mal lo bann zenn, i annan ki dir bann zenn pa disiplinen, konmela ou pase dan bor semen byen rar zenn pou dir ou bonzour, oubyen konman ou sava. Eski ou krwar i bezwen neseserman en zenn oubyen en zanfan ki bezwen dir en adilt bonzour? What about sa adilt? Li osi son, petet son responsabilite li osi pour greet sa zenn. Konmsi ki mannyer ou ziz sa? I vin toulede kote. Parey ou pou vwar, nou premye progranm pour sa festival, i konmans 6 er bomaten Sanmdi. Sanmdi ki pe vini. Kot nou pe anmenn zot dir bonzour, zot pa reponn, lezot dimoun osi, e zot osi zot santi pour dir adilt pa pe get zot. So nou osi, nou bezwen aprann ekout zot. Nou bezwen vwar kote ki nou, nou kapab ed zot pour anvoy pli devan. E se menm sa, sa progranm valer ki nou'n anmennen. E bomaten, se annou ale, annou vin ver lasosyete, annou vin ver sa bann adilt pour nou retournen pour dir zot bonzour, pour nou dir mersi, apre reanmenn sa bann valer ki toulezour zot pe dir in perdi. I pa'n perdi la, me selman ki nou bliye oubyen nou pa anvi. Me nou bezwen reentrodwir. Nou pa kapab nou tou dir pa pou arive, nou bezwen seye somewhere. Konmsi koze parey nou dir, meet kanmarad halfway. Yes. Egzakteman. E nou osi, par egzanp, SNYC, par egzanp, eski zot travay avek bann zenn ki annan bann diferan, petet pa problenm, me petet bann diferan sitiasyon lavi, ki mannyer zot, eski zot laport ouver, eksplik nou en pti pe ki mannyer zot fonksyonnen. Barbara, ki nou pe esey fer la, nou pe montre dimoun ki SNYC i ete, ki i fer, ki son manda, ki son rol, e kwa ki i annan pour ofer, e ki bann loportinite. Laport SNYC i ouver pour tou zenn. Nou pa kategoriz ou, e la en keksoz ki nou pe esey fer pandan sa festival, se pa kategoriz dimoun, pa kategoriz zenn. Nou tou nou konnen pour dir nou annan defayans, nou tou nou konnen pour dir i annan problenm, nou annan diferan group, kalite zenn, me selman annou aret ziz zot dan diferan, annou esey aprann travay ek zot, met zot ansanm pour nou kapab ed kanmarad. Par egzanp, nou annan dan nou progranm, nou annan bann outreach program, kot nou pran bann zenn ki annan special needs, e nou pran bann ki normal, ki kapab vini ede e aprann apresye e act of kindness, donn en pti gin lanmour, akoz mwan mon normal, mon kapab ed en lot. So, it's bann keksoz ki nou bezwen aprann, and it's a form of ledikasyon. I pa pou pran overnight, i pa pou sanz zenn overnight pour tou dimoun konmans dir bonzour, tou dimoun pou fer sa ki byen, e nou bezwen konmans somewhere, nou bezwen konmanse pour nou kapab ariv en landrwa. Be, si oule, a serten moman, ti annan en progranm Valer pour mwan, Valer pour nou tou. Eski zot pe ranforsi sa progranm oubyen i pou ganny met ater? Ki son pozisyon an se moman, progranm? En keksoz ki mon kontan fer, Barbara, ler ou sanz en lorganizasyon, i deza annan bann keksoz ki deza an plas. I deza annan bann bon valer, i deza annan bann bon progranm. Fodre nou annan sa kontinyasyon. Nou pa kapab zis vini overnight, envant lezot keksoz. Nou bezwen vwar kwa ki annan, ki nou kapab amelyore. E sa progranm Valer, i en progranm fantastik. E ki nou pe fer la avek sa nouvo management, nou pe zis ranforsi. Parey Seselwa i dir, met en pti pe disel avek, fer li better oubyen sanz fason fer li. Me selman i bann bon progranm ki nou annan sa kontinyasyon. Eski zot al dan bann lekol osi tou? Oubyen fodre bann zanfan, bann zenn i vin kot zot? Non. Nou annan en bon sistenm an plas, ok? Nou annan bann youth worker ki dan distrik partou. E zot annan en bon relasyon avek zot lekol, avek distrik, ek tou bann afilyasyon. Nou annan nou apepre 38 a 40 group affiliated members, ki konpri scout, ki lekol segonder, bann diferan group ki egziste, bann NGOs ki annan zenn ladan. So, nou annan en bon filtrasyon ki nou al kot lekol, kot dan distrik, e nou get involved dan tou bann aktivite. So, pour nou, i fini ganny etabli. Ki nou pe fer la, nou pe zis ranforsi nou kapasite, nou pe ranforsi nou ledikasyon kot nou youth worker i konsernen, pour nou fer elev nou nivo konman youth worker, donn li son valer travay, e montre nou kwa ki mannyer nou bezwen reapros en zenn dan diferan sitiasyon e ki mannyer nou deal avek. Be ki ou'n konstate bann loportinite, be ki bann defi pour nou bann zenn Seselwa? Loportinite kantite, Cecile. Zis nou, nou bezwen aret per e nou bezwen pran risk. Ler mon get antreprenarya, par egzanp, en sekter ki tonm dan SNYC, me selman nou, nou pa'n apel li antreprenarya, nou'n sanz son tit, nou'n apel li Journey, akoz nou pa fer ou vin antreprener, nou asiste ou dan ou semen pour ou vin antreprener. Nou annan lasistans ki nou donn ou, par egzanp, nou fer ou vizit, nou annan, apard ki sa lasistans lokal, nou annan osi avek deor, kot ou kapab fer ou pitching, nou ed ou prepar ou bann dokiman, e nou annan sa bon relasyon. So, i annan loportinite. E osi, parey bann zenn ki'n sorti lekol, ki anvi al antre dan en travay, dan sa My First Job, e ou, nou asiste ou, e nou travay pros avek lanplwa, pour nou kapab ed ou pour ariv dan en progranm. E ki SNYC i sey fer? Nou sey travay ek tou group zenn pour nou kapab donn ou sa loportinite, sa sans dan lavi ki petet ou krwar ou pa kapab gannyen. E bann defi, dizon, pour bann zenn? Defi annan kantite, nou annan, parey ou konnen, nou annan bokou fleo, drog, lalkol e tou sa. E nou annan diferan pti group ki nou fer bann sesyon. Bann sesyon avek zot. Nou annan en group counselling anba kot SNYC, mon krwar ou en pti pe azour avek, parski Miss Beryl toultan i vin fer progranm. E sa i en seksyon ki mars byen, kot nou annan bann zenn ki annan problenm, ki nou annan bann zenn ki anvi koze, i annan bann zenn ki annan problenm serye, e ki annan defayans, ki pa kapab cope ek lavi, ki ganny depresyon e tou sa. E sa seksyon i la pour ed zot, pour asiste zot. E parey ou'n vwar, nou'n konmanse sa lannen, le 1er Zen, ek bann progranm kot bann paran ki annan bann zanfan ki pa lekol, ki annan dezabilite oubyen ki special needs, nou, nou pe al anver zot pour nou donn zot sa sipor, akoz zot osi, zot ankor zenn, zot bann zenn manman. So, all the challenges, i annan kantite, me nou bezwen get li leta par leta. Nou pa kapab fer tou keksoz en sel kou, me nou bezwen fer li progresivman. Letan nou debat lo bann soulye konportman bann zenn konmela, Miss Belmont, konpare avek lontan, e toultan annan sa largiman NYS, letan i ti la, i ti dres bann zanfan, ti montre ou ki mannyer pour ou menm ou konport ou, dizon, ou konportman personnel, ki mannyer, dizon, pa aprann lave, pa aprann kwi manze, e bokou dimoun i dir pour dir, mon krwar bann ki'n pas NYS, zot in satisfe avek NYS, e nou toultan konpar sa. Eski ou krwar si nou ti annan en landrwa, enstitisyon parey NYS, nou bann zenn ti pou annan sa, ti pou kontinyen pe ganny targete, oubyen petet zot konportman ti ava diferan? Barbara, tou lavi i annan son letap. Sak keksoz i annan son diferan letan. Nou pa pou kapab pran en sitiasyon avan pour nou met li dan sitiasyon ozordi. Me par kont, sa bann progranm ki ou pe koz lo la, i bann progranm ki nou fer dan kan vakans avek SNYC. Bann progranm ki nou fer avek Young Citizen dan SNYC. E nou annan osi bann progranm dan sak distrik, e la ki nou pe met li deor lo nou website pour dimoun konnen. Nou annan sa bann progranm, nou annan Miss Bessie, par egzanp, Bel Air, ki montre ladans tradisyonnel. Nou annan en lot Miss Barbe ki montre ou fer lakwizin. Nou annan en lot group osi. So, i annan sa bann sistenm ki nou'n met an plas pour en zenn kapab al aprann. Me at the same time, i zot osi pour zot prepar zot pour zot fer sa bann aktivite. Nou fodre nou mazinen, nou pa kapab zis prepar lavenir pour nou zanfan. Nou bezwen prepar nou zanfan pour lavenir. E sa i vin responsabilite nou tou. Pa zis paran, lekol, lenstitisyon, tou dimoun ki pou met tou an plas, me ou konman en endividi, ou bezwen kapab dir, be zot, mon ti a kontan konn fer sa, mon ti a kontan konn drese, mon bezwen aprann kwi manze, ou aprann. Menm si nou pou fer ankor en gro lenstitisyon pour met tou ladan, si ou pa anvi, ou pa pou ale. So, tou keksoz i annan son letap. E nou pa kapab kontinyen dwell lo lepase, kwa ki'n arive. Mon annan en dimoun la ki'n text, dir mwan koumsa, nou konnen ki annan bokou zenn ki dan prizon konmela, Miss Belmont. Eski dan ou bann progranm pour Lasemenn Lazenes ou pe pran kont sa bann zenn ki dan prizon? Si wi, kwa ki petet zot pe fer? Sinon, akoz zot pa pe target bann zenn ki dan prizon? Fantastik, en bon kestyon. Nou annan en progranm ki an plas avek prizon. Annefe, Vandredi apremidi ki'n fek pase, mon bann travayer ti annan en sesyon volleyball avek bann madanm, selman ti pou zis madanm. So, mon bann staff avek de trwa lezot zenn ti mont kot prizon, akoz zot ti annan en sesyon volleyball. So, nou annan en sesyon lesanz kot nou fer valer, parey sa bann sesyon valer osi nou fer laba. E i annan en ongoing sesyon ki nou fer avek zot. So, wi, nou annan, e mon apresye i nonm sa, ki petet dimoun pa ti konnen pour dir nou annan sa bann sesyon ki nou fer ek zot. E lavakans, vakans Vandredi e zis apre vakans, Miss Belmont, i annan en seri aktivite ziska le 27 Out, en ta aktivite sa? Wi. Non, apard ki ziska le 28, nou vakans, nou progranm vakans i kontinyen. Akoz tou le vakans nou annan diferan progranm ki an plas. E tou dimoun pou ganny en kopi, akoz nou pe fer met en insert dan Nasyon avek dan Today, ki tou dimoun i kapab ganny en kopi, e sirtou bann zenn, zot kapab ploy, zot a war ki bann diferan aktivite ki pe annan pour zot pran par. Me par kont, bokou paran i deza an kontak avek SNYC, bokou zenn in fini anrezistre, fini konnen pour dir ki bann progranm vakans ki nou annan ki deza an plas. E toultan nou plen, annan de ler nou nepli, nou napa landrwa pour nou met zot. E sel problenm ki nou'n gannyen sa enn kan vakans, se nou pa annan landrwa pour nou fer kanpe akoz bann lekol i anba renovation. E Youth Festival sa lannen li, ki zot pe vreman anvi, petet zot bi ki zot anvi akonpli atraver sa festival lazenes ki zot pe fer? Parey nou tit in dir, se Reaching Out to Youth. Nou pa oule kit okenn zenn deryer. E nou anvi reanmenn sa positiveness, sa volontarya. Parey ou pou vwar, en progranm ladan ki nou pe fer, se Act of Kindness, kot nou pe al anver bann elderly. Nou bezwen apresye nou bann vye paran, apresye bann dimoun lasosyete e montre nou zenn dir mersi. So pour nou, sa festival lazenes, it's not zis fer en laserenad an vil, fer tapaz e tou sa, se retourn ver lasosyete, ver kominote e aprann travay ansanm. Nou tou annou zwenn ansanm, annou fer en diferans pour nou zenn, pour nou Sesel. E petet koz en pti pe an detay sa bann aktivite ki zot pe fer zisteman pour sa Youth Festival. Mon war, par egzanp, i annan Youth Expo, i annan Sport Fiesta, i annan public speaking, meet and greet, Nou Lorizin, tou sa la. Koz en pti pe lo la? OK. Par egzanp, nou annan public speaking. Public speaking ki nou fer tou le lannen, ki deza en progranm ki an plas. E sa bann lekol secondary school ki vin ansanm, e nou debat lo topik ki sorti tou le lannen. Nou annan en topik pour lannen. So, bann zenn i koz lo la. E sa i deza en progranm ki nou fer tou le lannen. Apard ki sa, me selman sa lannen, nou annan en pe plis manm ziri, nou annan en pe plis lekol ki'n pran par, akoz petet lontan nou ti annan zis serten kategori ki vini. Me la, i en pti pe diferan. Apre, parey sa meet and greet, sa i strikteman par lao 18 an. Akoz dan nou manda, i 15 a 30 an. Me sa i par lao 18 an, akoz i en aktivite ki fer 7 er diswar. E sa ki nou fer, nou anmenn bann biznesmenn ki'n deza etabli, ki zwenn avek bann zenn ki'n anvoy zot swe, ki kalite biznes zot ti a kontan ladan. So sa, nou fer sa lesanz. Epi zot ganny sans zwenn ek labank osi, ki la zot fer sa lesanz, zot diskite, zot koze. E this is the program ki nou annan pour sa meet and greet. Apre, sa Youth Expo. Youth Expo i en progranm ki nou mete akoz i annan zenn ki ganny lasistans pandan lannen, parey mon dir ou, pour zot fer zot biznes, konmans zot biznes. E sa Youth Expo i donn zot sa sans pour vin ekspoz zot biznes, zot vin market zot lekor. Ladan ou pou annan Latelye Vivan. E Latelye Vivan i sa group zenn ki fek konmanse, ou pou war en barber ki'n vini, pe vin koup seve sa zour, ou pou war en group ki pe vin fer hairdresser, ou pou war sa bann zenn ki fek konmanse, ki anvi market son prodwi oubyen son servis sir plas. E se menm sa ki nou pe fer, en pti pe diferan. E par kont osi, nou annan bann zenn fermye, nou annan bokou fermye dan nou group ki ganny lasistans, e zot osi, zot pe vin ek zot legim, ek zot bann pti keksoz pour zot vann sa zour. Sel group ki nou pa annan dan pour nou, se bann ki fer fler. Me selman lezot, tou sa, sa Youth Expo, nou demann tou zenn osi, menm si ou pa'n ganny lasistans avek SNYC, e ou ti a kontan konnen kisisa, ki progranm ki nou annan, ou osi vini sa zour. So, si ou pe eklersi mwan byen la, eski SNYC donn lasistans finansyel bann zenn pour konmans bann biznes, kwa? Wi. Nou donnen. Ki mannyer i marse sa? Petet pour mwan en pti pe nouvo. Nou annan en board ki pour egzakteman pour entrepreneurship. E sa board, sa zenn, i annan en laplikasyon ki i apply, i anpli, i met son pti business plan avek e tou sa, e sa board i zwenn, e zot diskite, sa zenn i vini fer son pitching. E zot, i fer son vizit, parey, son prosedir, e la zot vwar. Par egzanp, i annan enfermye pou demann ou en tenk delo, i annan pou demann ou de trwa zouti, en garson ki fek konmans fer sarpantye, i pou bezwen de trwa zouti. So, it's bann pti keksoz koumsa ki nou asiste ou pour ou avanse. Me nou pa asiste bann gro biznes e nou pa donn larzan pour aste revann, bann keksoz koumsa. Pour nou, i konsantre plis lo prodiksyon oubyen manufacturing e startup. Eski zot, i vin konman en loan sa, oubyen? Non, i pa en loan, i en grant, me selman nou monitor ou pour 2 an. Konbyen zot gannyen? I depan, i between 5000 roupi ziska 100 000 roupi. OK. So, savedir i available pour bann zenn depi ki laz ziska ki laz? 18 an ziska 30 an. Ziska 30 an. Selman fodre ou annan en bon business plan, tou keksoz i prepare. E marmay i asiste ou, pa zis anba SNYC, avek CONFEJES osi. Nou ganny grants deor, me selman ler zenn i fini prepare, akoz i en sesyon ki zot pas ladan, tou zot proze i ganny anvoye deor, e laba i ganny analize, zot swazir lekel, trwa ou kat annan deler, e nou benefisye. Savedir i annan bokou loportinite pour bann zenn ganny bann asistans finansyer pour konmans biznes Sesel, konman mon gete, i annan SME, i annan, avek ESA, zot annan, ESA, tousala, e la pe dir mwan SNYC. So, savedir bann zenn dan lakour ki pe asize, mon pa pe dir nanryen fer, me ki ankor bloke, la i loportinite pour zot desann, eski zisteman la dan zot Youth Festival pour kontinyen promot sa? Dan parti dan nou Youth Expo, i annan en seksyon kot ou pou vwar, nou pe montre tou servis ki SNYC i ofer. So, sa ki pa konnen what SNYC is all about, sa ki pa konnen kwa ki nou pe demontre, la i zot loportinite pour zot vwar, pour zot konnen e aprann. E demann kestyon, nou pe demann tou zenn pour desann, tou dimoun ki anvi konnen, pti marmay, gran, lot, vini, akoz nou pou annan diferan keksoz pour zot pour sa zour. Bon, mon a pas lo de trwa text, Miss Belmont, i annan dimoun i dir dekrir klerman kwa ki kategoriz konman en zenn an term laz, mon krwar ou'n dir between Dan nou youth policy, nou annan en policy, youth policy, ki'n sorti, e anba seli, zot kapab vwar, akoz nou Act osi i anba la, i donn nou klerman laz 15 a 30 an ki defini en zenn. OK, apre, i annan ki pe demande, eski zot pou fer bann zenn fer bann progranm health awareness, par egzanp, fer bann depistaz kanser oubyen HIV, sida? Yes. Nou annan en progranm vreman, vreman fantastik avek Minister Lasante, e nou annan en health center actually, ki bann zenn i ganny drwa al laba, zot pa bezwen al dan zot klinik, e nou annan sa lesanz. E la ankor, an Septanm, nou pe konmans en kanpanny avek zenn dan tou distrik pour nou anmenn nou servis closer pour lakominote. E ladan nou'n ganny nou bann zenn dokter ki'n fek retourn Sesel, ki pe form par dan nou progranm, ki zot osi zot kapab donn sa servis. Akoz annan de ler, en zenn i pou santi li pli konfortab pour koz avek en lot zenn ki en dokter, ki petet pour li al kot en lot. E nou pe esey anmenn sa servis closer pour bann zenn ek lakominote. E mon annan lot dimoun ankor, i dir akoz ou vwar aktivite zis lo Mahé, me Praslin, non pa lo Praslin ek La Digue. Non. Nou annan aktivite Praslin ek La Digue, me par kont, aktivite ki ganny fer i en pe diferan. E nou pli gro problenm semenn prosen, se 15 Out pe vini. E ler ou pe al met bokou progranm, i pe al perdi dan aktivite 15 Out. Me par kont, zot pou vwar, konmansman Lendi nou annan bann aktivite lo Praslin plis, me apre 15 Out, nou pou annan sa kontinyasyon ek La Digue ek Praslin. Me ki nou'n fer sa lannen, nou kalandriye ki nou pe fer isi, nou pe osi fer sir i ganny fer lo Praslin e La Digue. Akoz nou annan travayer lo Praslin ek travayer lo La Digue. E toudmenm, Penny, mon annan lot dimoun in dir nou bann zenes ozordi pa enterese ek louvraz, kwi manze, drese, waitress, zis anmize, pa mazin lavenir, tou sa ki gouvernman ek lazenes pe fer, se en gaspiyaz larzan. Sa i senpleman lopinyon nou bann dimoun ki pe swiv nou ozordi bomaten. Me ou dir ou anvi sanz sa bann panse, sa bann lopinyon koumsa ki annan nou bann zenn. Ou konnen, nou tou nou kapab, sak dimoun i ganny drwa annan en lopinyon. Me selman si nou tou nou dir zot pa enterese, zot pa fer sa, e nou pa met an plas en bon sistenm, nou pa met an plas platform pour donn zot sa loportinite pour fer. Demen nou osi, nou pou blanm nou lekor. Nou pa ti met li an plas. Nou pa'n donn zot sa loportinite. Nou pa donn zot sa sans pour fer. Nou osi nou ti zenn. Nou osi ler ti dir nou fer louvraz, nou pa ti anvi fer. Lontan ler i dir nou fer keksoz, nou osi nou pa ti anvi fer. Me apre nou'n bezwen realize, nou bezwen fer li. So, si nou met sistenm an plas, nou met platform an plas, nou met progranm an plas, e zot bezwen vini, oubyen zot, en swa ki nou donn zot, i bann swa ki nou bezwen met an plas. Si nou pa met swa, zot pou napa en swa zot menm, ou vwar? So we have to try somewhere. Nou bezwen konmans en landrwa, nou bezwen dir, nou bezwen ki sa lenerzi dan zenn, reanmenn kouler dan zot lavi, reanmenn sa positiveness dan zot lavi, sa zwa de viv. Ler ou gade, i annan bokou zenn ki pozitiv. Nou get bann atlet, i fantastik. Nou get bann nouvo profesyon. Nou annan kantite ki pozitiv. Annou focus en pe lo sa positiveness. Annou pran sa bann negativite, annou sey met laba, menm si i egziste. Annou focus lo sa ki bon en kou. E mon ti pe zisteman vin lo la, resaman nou fek vwar Sesel in al dan Zwe de Zil avek bann zil Moris kot, byensir, pli gro loner kot nou'n koz lo la, i ankor pe kontinyen koze, se en zenn fi, anfet, ki'n fer Sesel fyer avek set meday lor. Sa felisitasyon, byensir, ki montre pour dir si zenn i devoue, konmdir ou menm, nou annan loportinite pour nou fer byen. Zisteman, eski zot pe build up from Zwe de Zil, petet pour fer zenn prezan sorti dan, dizon, move keksoz kot ou ete, oubyen nou konnen i annan bokou problenm obezite, pour fer zenn prezan al en pti pe dan sport, eski nou pe zisteman market en pti pe bann progranm sportif kot SNYC? Barbara, nou pa kapab donn ou tou nou sekre osi. Nou bezwen kit en pe pour zot vwar ki pe al arive. Nou pa kapab zis koze, zot bezwen konmans war en pe aksyon. E nou annan bann progranm mentorship ki nou pe met an plas. So la, si mon dir ou tou keksoz, e dan bann de semenn ki pe vini, tou keksoz in fini ganny dir ozordi, napa aksyon, e la nou pou ganny blanmen, nou ti zis koze, koze, nou pa'n fer nanryen. So, nou kit en pti gin pour sa bann keksoz ki pe vini pour zot vwar. OK. So, mon mazinen zot bezwen travay an kolaborasyon avek NSC osi, pour ed NSC, bann federasyon, ti bann zenn, oubyen nou kapab dir, uplift bann ki annan potansyel pour fer byen, akoz zot dekouraze parfwa dan sport, al konpetisyon, pa ganny meday, zot dekouraze, zot krwar pour dir fodre ou gannyen premye fwa, i mank en pti pe sa mentorship dan sport pour ki nou bann zenn, mon krwar zot bezwen konsider sa. Ou konnen, en keksoz ki ou'n dir ki mon bezwen tous lo la. Ki mon ti'n konstate, lazenes i pa zis SNYC, lazenes i partou li. I dan lanplwa, i dan ledikasyon, i dan NSC, i dan sinema, i dan culture. So ki nou pe fer? Nou pe fer si nou vin sa parasol ki anmas tou sa la, ki enkorpor tou sa la. Nou annan en bon relasyon travay avek NSC, avek sinema, ek kiltir, e ki nou pe fer, nou realize tou keksoz i cross-cutting. So nou pe sey merge ansanm, e ler nou fer aktivite prezan, nou travay ansanm ek tou. Parey ou vwar, ti annan en group lazenes ki'n al ansanm avek Jeux des Îles. Se zot in al pran par dan, zot osi zot in ganny meday lor. Me selman zot meday lor pa ganny konte. Akoz i pa tonm dan sport, me i tonm dan vole zenes, kot zot in al montre kiltir Sesel, zot in al fer ladans tradisyonnel, zot in fer zot spektak, Rakont Mon Ou Zil, zot in fer poem, mon ti annan zenn ki'n al pran par avek Lasanble Lazenes Moris, ki'n annan sa lesanz ek Komor, Moris, Réunion, Rodrig. Me tou sa la, i bann keksoz ki nou pe fer li gradually. E tou sa la, i enkorpor zenn. So, nou annan sa relasyon kot nou pe konmans travay ansanm pour nou fer sa promosyon pour tou zenn. E mon annan dimoun la ki dir koumsa, eski sa bann progranm pour zenn i pou osi enkli bann dimoun, bann zenn avek dezabilite? Wi, sanmenm sa ki nou, nou apel zot avek special needs. Nou, dan nou outreach program, ou pou vwar, e sa mon bezwen dir mersi osi bann lotel ki donn nou bokou sipor, parey Savoy, nou annan bokou progranm ki nou fer, akoz ler nou fer progranm ek sa bann manrmay, i enportan ki nou annan landrwa ki en pti pe fermen, ki ou kapab pli byen kontrole. E avek manrmay dezabilite, nou annan en progranm sarze, fantastik, nou annan en bon relasyon ki nou travay ansanm avek zot. Menm dan nou Lasanble Lazenes, nou annan manm ki sorti dan lekol vokasyonnel ki form par. So, pour nou, nou progranm, nou pa kit personn deryer. Nou pe anmas tou zenn, tou ki anvi vin ansanm avek nou, tou ki anvi aprann en keksoz, nou la pour zot tou. E zot sant SNYC i ouver toulezour, Lendi ziska Vandredi, Lendi ziska Dimans, ki mannyer zot fonksyonnen? Bon, nou'n bouze sorti kot Orion Mall, kot nou ti ete, nou'n antre dan sa batiman SACOS, ex-SACOS la. Akoz i annan plis lespas, e i pli ouver pour akeyir bann zenn. Parey zot pou vwar. Sa vedir zot nepli Rivière Anglaise la, zot? Non, la Rivière Anglaise, nou batiman i ankor laba, nou pe travay pour nou kapab build en proper youth tower ki nou ava annan en landrwa pour bann zenn vini. Me pour le moman, kot nou ete, nou annan en floor kot nou fer aktivite, ladans tradisyonnel, nou annan en floor kot nou annan en conference room, nou annan en training center. Par egzanp, i annan en msye ki pe montre foutbol. Apard ki foutbol, i montre osi fer leson sa bann zanfan. Zot aprann serten keksoz. So, nou annan plas ki nou ed bann dimoun an deor, ki pe fer bann progranm an deor, kot zot kapab vini. So, sa landrwa, i en landrwa ki ouver toulezour. Sanmdi lazournen, i annan progranm. Dimans, dapre zot bann demann ki zot demande pour zot ganny landrwa, nou la pour zot. E osi, par kont, nou annan dan tou distrik. Nou tant pour desantraliz osi nou bann aktivite, nou pa fer li zis dan sant lavil. E pour nou terminen, Miss Belmont, avek en progranm tre sarze depi le 10 ziska le 27 Out, e ou annan lezot progranm, anfet, ki kontinyen. Ki ou ti ava kontan petet dir pour nou terminen avek, mon krwar bann paran osi bezwen vin on board pour fer sa progranm en sikse, pour tou dimoun, pour ki sa Youth Festival sa lannen i enn ki dimoun i kontinyelman koze, e ki parey ou dir, tou kou, zot dir mwan dan sport, letan ou fer en progranm relev, 10 i vini, senk pou ale, ki trwa reste. Petet, selman ou kontan ou ganny trwa pour kit la, petet pour, mon krwar vreman, pour nou terminen. Barbara, nou'n fer, SNYC ti fer sa display pour sa lannen, pour National Day, par egzanp. E nou ti ganny nou, an total, 750 zanfan ki ti pran par. 500 dan display e 250 ki ti pran dan parad. E sa, nou ti ganny paran, sipor paran en kantite, nou ti ganny sipor bann dimoun an deor ki'n vini, ki'n anmenn zanfan, ki'n donn sa loportinite. Apre, donn zot, nou donn SNYC sans pour fer en zoli display. Me sa Youth Festival osi, nou pe demann menm sipor, nou pe demann paran pour desann, pour donn sa ki zot zanfan i en pe pti anmennen, vin vwar ki sa ki nou annan pour fer, ki bann progranm ki an plas kot SNYC, e osi partisipe, ed nou, e les zot vin en zenn. Annan de ler nou pa les nou zenn vin en zenn. Nou pa les zot pran par dan bann aktivite. Mon konpran annan de ler ki paran i annan diferan lopinyon lo aktivite, me selman par kont, zot bezwen vwar, nou pe met bann sistenm an plas ki donn zanfan son valer, e nou donn sa paran osi sa sans, sa loportinite pour partisip ek son zanfan. So, pour sa Sanmdi, mon ti a kontan demann dimoun pour desann an gran nonm. Louvertir i 10 er bomaten ki nou pe fer dan Palais des Sports. E deor apre nou pou annan nou bann expo, latelye vivan, nou annan Kids Corner kot nou annan bouncing castle, face painting, nou annan spektak lanmizik, nou annan bann DJ ki pe vini pour perform, to compete ant kanmarad. E si enn ki pa ankor anrezistre i kapab vini. So nou pe demann bann zenn ki annan talan, ki anvi montre keksoz, parey nou annan progranm Sesel Enspir Mwan, ki nou donn zot sans pour vin ekrir en sanson, vin sante, poem, epi osi parey zot bann fotografi, lapenti, sa bann loportinite ki nou ofer pour zot. So vini, vin vwar e konpran. Telefonnen si zot pa kapab vini, nou a donn lenformasyon, e osi nou pou annan dan Nasyon, ki nou pe met tou progranm an plas pour zot vwar. E finalman, eski zot annan ase youth worker pour fer sa bann travay? Barbara, si ou ekout dimoun, travayer toulezour, nou pou dir ou non. Me selman ki mon apresye ek mon group travayer, zot devoue, zot donn sa lanmour pour zot travay, e zot donn sa komitman. E sa ki pli enportan. Nou annan en youth worker pour sak distrik, me selman ler nou fer progranm, nou pa travay an izolasyon, ki zis ou ki fer ou progranm. Nou travay ansanm an tim. So, epi osi parey ou fek dir, si nou travay ek NSC, ek lezot, nou ganny sipor from SYNEA, nou ganny sipor avek NSC, la menm parey pour transport bann manrmay, ek bis, ek tou sa, Minister Kiltir, nou ganny ek lezot lekol, ek lezot landrwa ki donn nou sa sipor. Donk, Penny, randevou i Sanmdi, 10 er bomaten, le 10 out. Wi. 10 er bomaten. 10 er bomaten. Kot Palais des Sports pour gran louvertir, apre, toulezour ziska le 27 out pandan ase aktivite pour kit nou bann zenn okipe, pour donn zot bann loportinite, bann sans pour zot dekouver zot e aprann bann nouvo keksoz. Wi. Right. Me par kont, pa bliye, nou progranm i konmans 6 er bomaten dan lavil, kot ou pou war manrmay dan zot pti iniform, dan zot lenz, kot zot pe ofer servis, bonzour and all that, reanmenn valer Sesel. So, nou progranm i konmans 6 er bomaten, pa zisteman 10 er bomaten. So, savedir nou pou vwar en diferans apartir Sanmdi dan nou bann zenn, bann ki desann anvil, zis, parey nou dir, rann zot osi en bon, i akeyir ou byen, ou osi bezwen donn li en bon greetings, right? Wi, wi. OK. Mersi. Penny, mon pou dir ou mersi pour vini bomaten avek nou dan nou progranm, e mon swet ou bonn sans pour sa gran aktivite byen sarze ki ou pe fer. Byen, se pour lekip, mon swet zot bonn sans, e mon konnen zot pou reisi akoz, konmsi koze, ou en madanm solid, e ou mean business letan ou'n konmanse. Mersi bokou. Mersi bokou, Barbara.